to certain with hope and you were sure. I could agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about. Hey guys, welcome back. Welcome back, guys. Welcome back. So we are back with another video from the title down below. So yuh know seh mi a go react to fi har old picture dem, people. And a dis mi a wait for how long? Mi kinda nervous. Guess what? Mi choose pictures from 2015 to, from 2011 to 2015. Nothing recent. So I'm pretty excited fi see weh him a go seh and weh him reaction towards dem picture here. I'm not sure if he already sees them. So let's get into the video. Wait, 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 wait. Guess what, guys? Subscribe to the channel. Like the video, comment, people. Watch a full video. You see mi? It worth it fi just sit down and watch out the video. You see mi? If we are entertaining you guys, just subscribe and just like and just comment and just share. Yeah. So let's get into the video right now. So the first one. So hit me up. Hit me up. The first picture now. Hit me up. Hit me up. You ready? Long time. So mi get so serious than the middle one, but no, no. Like, I like this serious. I like this fierce. Yeah, I like the smile. What the face? You see mi? Mi like the smile. You have a nice body. You have a nice body back then. You see mi? So mi nuh have no nice body now. And the short up. Back then we a talk about. Back then we nah talk. Him seh mi have a nice body back then. So mi nuh have no nice body now. We nah talk about now. We nah talk about now. Back then we a talk about. Booty thing a gwaan though. You see mi? Yeah, I'm a big fan of boots. Yeah, booty thing deh a gwaan, man. Mi nah lie. That woulda catch mi wicked still. You see mi? You coulda wear short up shorts with mi still. You know that for sure, so. Back then that still, so mi da rate this. Mi give a 7. That's 7, people. Really, Billy? Not too tough. You see mi? A 7. 2 over a half. You see mi? Just put your phone reaction down below or phone. You ready for that one, yeah? Hey, you ready for that one, yeah? Yeah. You sure? Long time. Come on, man. Hit me with it. Hit me with it. Hit me with it. Hit me with the bang. Hit me with the bang. Yeah, mi like this. Mi give this a 8. Yeah. Like the smile. Smile a come out, people. And teeth dem white. Yeah. Why? Mi nuh know weh mi did a cock off pon and a tek that picture yah, how mi did a gwaan so and a behave. So mi nuh know weh did a gwaan. Yuh seh a one day yuh cock off pon. Yuh know, yuh Mi know mi cock off pon and a snap and all a dem things deh. Mi nuh know weh get excited. But mi like a one yah. Your nose ring a gwaan, your ears ring and thing. Yeah, look like it's a big fan of boring board and dem thing. Yeah, see mi so. 8 that, people. 8 mi seh, right? 8 that, yeah. Alright, alright. This picture a when mi just leave high school. Ready fi it? Long time. Come on, man. One thing though, she love cock up, people. No lie. She love cock up, man. Full black. Out today. So how much you rate that one, yuh know? And then go on with things, yuh know. Watch it now. Alright, alright, alright. Be honest with you. I give her one a, I give her one, I give it a 4, a 4. Why mi a give it a 4? The slippers throw off everything. Mi have on full black and a multicolor. Yeah, mi nuh like sandal shoe. A just mi that. Mi nuh like a, that's that, and then gold accessories. That's the slippers, people. That's the slippers. Nothing wrong. A 4, nothing wrong. Mi judge rest a dem good. Take it. Yeah, a 4. Mi like the cock up, so mi give the cock up a 10. Alright. I think that picture here back in a 2011. Ready? Long time. Close the eye. Why? Mi have Just close the eyes now. Come in. Put the phone on mi hand. But mama, why yuh, mama, why yuh have some mama? People, yuh see dat? Woy! Mama out and stunting, man. Yuh see mi? A weh mi did a go dat day deh. Work a go? Mm-hmm. Go work a Burger King. Bro, yuh out though, mi nah lie. People know seh she like shades long time. And she down inna di Ray-Bans. Wicked, yuh see mi? Inna a likkle handbag. Kinda look like parachute handbag still. I don't know. Maybe a dem type of handbag dat keep di swing. But then, yuh see mi? And a piece of slippers, eh. Piece of slippers, eh, Brighty? Oh, dem time when mi a party, and yuh know girl a go party and all a dem things. Dem time, yeah, girl seh she hot. Party picture now. Yuh ready fi dat one, yeah? Party picture mi waan see. Close yuh eyes. Nah, fi close mi eyes. Gi mi a picture, man. Mi just soup. Why, goods? Goods go out. Goods out. Goods out. Mi like di dress. Yuh see mi? Mi love di dress. Di dress, di dress, di dress. Di dress a seh, yeah, di dress a seh sexy. Mm-hmm. See mi? Mm-hmm. As a booty, as I say, it's a booty girl. Mi like di booty thing. And a booty dat a heels, babe. Heels, heels, yeah. Peep toe. And a boots dat. Mi love yuh with my heels on. Mm-hmm. One thing mi nuh like though. Yeah, what? Just guess what mi nuh like. The shortness of the dress or the earring? I'm put the first answer is the first. The shortness of the dress. I'm nuh like the earring, people. Dem time deh a feather earring a wear. Mi just nuh like the earring. Mi just nuh like the earring. Guys, if yuh remember, I think back in 2013 or 14, I don't remember if a 13 or 14, when the feather earring a wear. Mi nuh like the earring. No. The feather earring go nice with the shoes. I feel seh if it was a more smaller earring or, but mi nuh know, mi just nuh like the earring, people. Alright, so how much yuh give mi out of 10? Alright. How mi a judge it now? Mm-hmm. Mi a judge off how mi. Judge mi back then. Yuh can't judge mi now inna 2020. Mi nuh like the short up, short up, people. So how much yuh give mi? I give her a 4. I give her a 4. Nothing wrong. Mi take it. I give her a 4. Yuh see mi? 4. I give her a 4. Yuh see mi? 'Cause, yuh see mi? Hi! Woy, sir. Yuh ready? Come nuh, man. Come nuh, man. Come nuh, man. Come nuh, man. Must, oh, yuh crowd so. Eh? It was a romper, all in, romper, or we usually call it romper or all in one. Floral print. I'm have on mi red and black bracelet. Alright. Mi nuh want to. I'm a red wedge. No, goods come out, yuh know. Don't get mi wrong. She out. Yuh see mi? She out, she out, she out. Mi a tell yuh, she out. Mi like the flowers romper. Yuh see mi? Floral. The earring, a earring, yeah, a go, 'cause earring, yeah, kinda have a smaller toe. Yeah, come have on a red floral, some red, red. Lipstick a go. Lipstick deh deh. Mm-hmm. Yuh see mi? But, yo, mi nuh like with a dress now and the outfit and everything. Yuh see mi? Mi nuh like the hairstyle. Yuh see mi? Yeah, the hairstyle just. I wish artist remind yuh. Well, like Lady G. No, oh, international artist. I forgot her name. Guys, if yuh remember her name, I will put it across the screen or put a picture. If yuh remember her name. Well, I just hear mi like, but I And guys, if yuh don't know which artist mi a talk, just drop it in the comment section. She out, man. She out. She out. Alright, so yuh ready for that one, yuh know? Mm-hmm. One chat, we're gone. Simple beat. I think I have two more pictures left. Oh, mi like her one. This. Mi like her one. Yuh see mi? Mi nuh know if a true mi love the simple thing dem, and mi is a simple person. Yuh see mi? But so how much yuh give mi another one, yuh know? I give her one a 8.5. One a 8.5, babe? Yeah, one a. And she just have like an innocent smile. Yeah. Alright, that time I was fall in love with her again. All over again, people. Aww. Love her face. Oh gosh. That smile just captivate my heart. Aww. Yeah, so, alright, so next one, next one, people. Next one. No, she a up up the ante. Yuh see mi? No, mi a up up the ante, so mi a di what, grandma inna the next one? No, she a up up the thing. I wanna hit, I wanna, yeah, mi like, I wanna, mi like stand up. Yuh see mi? Like, so look how mi foot dem bend up there. Yeah, mi like to stand up, man. Once the hip gone so, and then the small bag weh she have on. Yeah, people, I wanna can go on, I give her one a 9. Yuh see mi? Mi gi har one a 9. She out, man. A one yah, mi a gi har one a 9, people. Yeah. Tights, tights well siddung pon har deh so. Oh, mi have some more leave back. Yuh see mi, much have leave, much have leave. People, remember to comment. Yuh can give mi full judgment. We nah go criticize. Just write us in the description box and just be, just leave a friendly comments. As mi seh, everything is just a fun. Yeah, and stuff like that. I remember seh back then and Feisha change on from how yuh know we now. So yeah. Yeah. So here's another one. Gyal come out and all these things. Yeah, mi like this. Mi a gi har one a 10. Mi a gi har one. No. Why yuh give mi a 10 like that? Mi nuh waan sound harsh, but it just look like a nice young lady. Oh. Yuh understand what mi a seh? I'm kinda go for dem type of person. Yeah. Nice, settled young lady that knows what she want. You know what I mean? Like, she see a nigga, and you know what I mean? Seh, "Yo, nigga, that nigga deh, him want him," yuh see mi? And she know seh, yo, she in her book work, or, you know, she settled on something. She settled. Yeah, she not all over the place. This outfit tells a lot. This outfit and the smile. Outfit or outfit? Don't, people done know mi can't take again. 'Cause when mi a seh KFC or KFC, mi seh Yo! KFC. Alright. So, I wanna look, here's the one, you know? I wanna look settled, man. You see mi like a one deh. And if you guys notice, I love black. Woman, anything, woman come out in a big boat. Woman come out in a big I love BK, Burger King. A lot of time I was working with BK, yeah, and we were going to Dancing Dynamite. Yeah. And if my coworkers from back then watch the video, they remember that. So, babe, yuh judge my picture of choice of colors. Yuh have on blue, white, black, and red. Because, let me tell you, let me explain this picture. Yeah. This picture, yeah, I have on full white and a black shoe. I think the blouse have been red to figure out the back. But no, I was going, wait, wait, hold on, you hold on. Hold on, no. When I mean, I go a promotion night. So I have to bring my shirt, so I just put on my shirt over. What we are judge? What we are judging? What she had on, or what she have on? And I had, or what she have on now. And the picture we are seeing. No, mi prove seh Billy can't chat like mi. See mi? Can't go on still, yeah. So how much you give mi? I gi har one a 4 still. I gi har one a 4, man. 4? Yeah, mi like the hairstyle. Yeah, mi gi har one a 4, man. Watch ya. Alright. People, 10 fi a one. They say 10. Yeah. 10 out of 10. Yeah, yeah. Long time. Yeah, look good. Can nobody coulda get 10 out of 10? Yeah. She get 10 fi a one, man, yuh see mi? Like the jeans top, man. Alright, people, mi love red with jeans. Yuh see mi? Mi feel seh red go with jeans nice when she have on a nice red lipstick. As mi seh, the ear not too pop out, the ear kinda settled. Yuh see mi? No, but mi ear not too pop out, kinda settled. And she have nice heels again. She love heels, people. Yuh see mi? She have on her bangles and her ring. She set, man, mama. Yeah. 10 out of 10 for that one. Right now, mi that catch out a sea, man. I hear that. I'm glad when mi catch you out a sea. Whoa, yeah. Hey! Mama out pon the beach. Yeah, man. 10 out of 10, people. Yeah. 10 out of 10 again. Yeah. 10 out of 10. 10 out of 10 for that one. Yeah, mi like the hat. The hat. You know dem fashion design deh, yuh see mi? Yuh can muggle pon stage and she have a confident like nobody can beat her. A confident deh. Like anything she put on, she own it. If yuh understand what mi a seh. Alright, I'm gonna be all straightforward. The dress or the clothes what she have on might not look good, but mama rock it good. Yeah. A liar tell. Mama rock that good. I'm like, yeah. And make it look good. Let me tell you this. A nuh clothes wear people. A people look make clothes look good. Yeah. Never know. Like the hat, the hat. The hat up. Alright. Next. The hat up. That I said beach. Mama, where you going, sir? Mi did a go pon a night shift that time deh. No, man. Why you going, sir? People help me, man. This is where mi did a go. Where you going? a gwaan seh now, people? Alright. A night shift. She out. She stunting. Yeah. Have a one a dem likkle floral dem weh mi buy down a town. I give her one a two still. No, really? Yeah, I give her one a two. You can't, And that's like that? Yeah. No, man, give mi a special one. Alright, mi get extra one. Mi a extra one, man. See mi can find an extra one. Mi a extra one, man. Up up the thing, you see mi? So, people, while she look the extra one, remember, like the video, subscribe, share, comment, share with the people dem, share with your friends dem, everything. Watch the video dem already weh we have. You see mi? Comment pon dem, seh weh. You see mi? And just keep watch the video. Try spread the brand, Bells TV. You see mi? Me, we have a lot in store for you guys. And remember, so follow me. Hold on, follow me on IG at Junior_Jenna and she at Determined Levy. And our couples IG pages, Clive.Kavian Forever. Follow my business page, Jewel and Grills. Yeah, people. On Instagram. And don't forget fi use my Discord. Don't forget fi use my Discord code, Lulu Holistic 10. And I'm gonna drop the link so you can bring it direct, yeah, people, directly over the page. And see her makeup? She do it, people. Something simple. Very outstanding. You see mi? She's a makeup artist. Okay? She's a makeup artist. If you want to be booked, people. Mi nah book nobody. The link will be down in the description. Okay, people? She's a makeup artist. Targeting to being confident. Let's go. Alright, this is the last one. That is the bonus picture. This? Mm-hmm. But mi see that one already, more, man. A different style. Mi nuh have no more. No, mi nuh want back a one, man. Mi done see one deh. Alright, mi find the next one. Yeah, man. Yeah, bonus video. This is the bonus picture. Mi like this. This a what mi like. You see mi? Although mi a nuh fan of dem. She know what mi a talk about, you know, fan of dem. Naked something. Yeah, but that one yah, where yuh a go wear? One party. Mi nuh remember which one, but a one party. That kinda throw mi off still, but mi like the picture. You see mi? Mi like the picture. You see mi? The outfit nice. The pink and the white and the shoes. The shoes is so excellent. The hairstyle again is very, very settled. And the smile, she have a gorgeous smile. You know what I mean? The smile, the smile, the smile. Can't stop talk about the smile. I love the smile, people. See that glow? You see mi? Can't see seh nothing not too change. She's very beautiful, very awesome. 10 out of 10, people. Oh, you see mi? And 10 out of 10 for my wife to be. 10 out of 10. That concludes the video. So, guys, don't forget to like the video, share the video, and comment. And don't forget to hit the notification bell. And we will see you guys in another freaking video. Walk good, live good. Peace.